ти вилила. Було си глича призвик, а те бъта фрип. Шо, да ти се еднеш. Положи бе дока мене. Значи, оди мене си влечам. Два поред. Не дипуваш правилно, но трябва на страна. Айде. Сега кога ти ова? Запит. Айде. Шест, айде. Айде по-високо предлоги. За малко. Осма ти ова, така да. Аха, да го прилиш па да депнеш. Не ти се важи. Деветта, айде. Трябва и да депнеш, а в то време не да го прилиш. Десетта, последна. Оди ме. И аз влечам призвик за тука и за мус. За там. Там. Айде. Не, не. Да не веш това. Два поред! О май гаш. Смалицкото. Не! Света! Ай,
кажи лач. Тис. Лач, лач, лач. Опасно. Види кой. Няма да ги им паси. Така да. Нема шо да те снимам. Какво съм мал? Шека да видам. Не може, не може. Нема никаква тежина. Нема вон. Нема теоретски шанс. Уше еднъж и толкова. Нищо. Не, не се знае. Не мора, айде бе, ке ти застана с опасно. Айде бе. So, Pringles? Oni ima kot je ova četvrta. Pringles flip, ne mu uspe. Ajde, može. Valjda. Ne znam, mislim, nema težine i ova. Aha, kje ti uspe, vidi kako skuka. Nema šanse. Sedma ti ova, tako? Sedma? Sedma. Ne, brate, za ko? Za malko. Ako sam nje snimal. Se zagljav, ko ti zastav. Boš mi biše jaka. Osma promašena, tako? Deveta. Promašena. I deseta. Moraš, ako je pogotiš, si najprej. Promaš, pak. Odijem. Odam jaz. Odi me. Snimaj me. Se vličam prizvijek. Sada vam dobro. Odre pa da ti. Je. Dobro. Da treba še zamisli. Pomimoš. Deko nam je pred posledni levan. Posledni. Tam. Vrti koj ki ti uspe. Ходя, врати, как я тебе успею, мисли. Ай, со вас. Гужваните са страшни. На кола! Айде, на кола да му спа. Защо си поминуваш да мислиш? Последният. Но трябва три поред. Не, трябва. Не, три поред. Пет. Шести.
Не, осмите. Не, снимаш. Ова е предизвик. Само предизвик. Што е тоа само предизвик? Само предизвик. Па каков предизвик? Е, три предизвици Боба влече дека, нели, предизвикот беше помене на Рајан, а да направи предизвик. Ја знам што. 30 секунди се ладна Боба. Ајде, јас ка гледам на време. Ајде, ба чучни тука. Нека те помене едно. Ајде. Ајде, ајде. Јас ка гледам, ајде 10 секунди днес. Ајде. Ајде. Помина. Чекай. Молам! Готово! Другите пеа! Шуба-шуба, айс бакет. Да ја видам или ек? Ек. Ек и айс бакет. Продолжуваме. Јас сега сум да. Они ме да влечам призвик. Продолжува што молам. Врати се! Не. Се вратам молам. Не. И? Лезаме се ја врати се. Е? Чекай, се снимай ми ја ръката, бе. Како си влечал? Бе, готово, јас сум. Чекай. Бе, јас сум. Ама, шо да ми предизвик таму да се вратам и шо да правам таму? На капаче. На капаче. Ајде. Да ми успе на капаче. Тоа ше се вратам. Бубок е типа. Сепак е во предност. На капаче. На капаче немаш. Марко, успе. Марко, успе. Марко, успе. Марко, успе. Успе. Займи си ја да се вратам. Ајде. Ако не, направиш од 10 шанси 3, скрши. Ек! Ако не направиш 3 од 10, си скрши. Ајде. Овде. Три. Ако ти заплатнеш на капача. Не, не на капач. Не на ти. Чекай, не ми е во пух. Ай. Победи, Боба! Прежди!